Qoqqowi Mootimma Investimentete Komishiine gede loosawo illachi danu danuyi investimente bobbakkawo gede injo kalaqate, injo kalanqe egensiisate looso halashshe loosate. Investimente mitte bobbakkawo wote daggawota loosu kaayyora ikkitawo horubba tekinolojete reekko yineemmota horonsiissa horaameeyye ikkitawo gede daganke horaameeyye ikkitawo gede asse loosate akkawubbara illacha tungeeti loonsannihu. Kuri illachubba giddo umiti pirojekitete harunsonna irko e'ewo investimente e'ewo woyi bobbakke daggino investimente hala'lite loosu giddo hee'rasenna hoogase kaajjilluyi harunso assine irkote xe'ne heedhaawa irko kaajjinshe woyyewore loosaminokkiwa woyyewore loosama injo kalaqisiisate hajooti mittu illachi. Layinki illachi investimente hala'lite bobbakke daggawo gede egensiisate reqecco piromoshiinete yineemmo looso loosate. Sayikkihu fajjonna fajjote investimentete dani danu danunni fajjo uyisiisate loosooti aatenna uyisiisate loosooti illacha assine loonsayihu. Kuri harinsho giddo investimente millisa hanaffunku Sidaami giddo hiittoo yannaati millissuhu? Mamaro hanaffu? Investimente hiitte yannayti Sidaamu qoqqowo ikkeennano ikkikki noo yanna hanaffe magee yannaati bobbaha hanaffu yinanni wote akkalu qoqqowi giddo heedhe tonaa honse settayina leete yanna giddooti millisa hanaffinohu. Sidaami giddo millimmose la'nanni wote tonaa honse honsayina tonaa honse settayina leete hanaffe babbaxxitino dani investimente bobbakkanni keeshshitino. Tini investimente mite giwirinnu handaari widoonni bobbakkino. Giwirinnu handaari danu danunni tekinoloje sayisa dandiitanno gede investimente mannaho egenno kalaqa dandiitanno gede investimente bobbakkinota la''ate wo'naalloonni. Aantinoti industirete handaaraati. Hatte yannara noo xe'ne maati? Investimentete fajjo uyinoe baalira sammi yee aate hasattooti hatte yannara nooti. Tini soro ikkitinotaati la'noyihu. Loosawo iima keenne heewisiinse loosate dandoo noosi. Hiittoo dandoo? Mite dhukuyi, dhuku dandoo, woxu dandoo noosi yine bandeeti heewisiinse hara hasiissaahu. Hatte yannara kalaqantino sorubba seeda yanna mittee adhite keeshshitino harinsho nootaati la''ate wo'naalloommohu. Sa'u yannara lubbote noohanna lubbote nookkiha badate looso loosate looso wo'naalle sa'noyi. Millimmote giddo assini harinsho giddo lubbote noohanna lubbote nookkiha yinanni woyte yaa mayyaate? Di manchu heeshshonna manchu gato xawisa ikkikki pirojekite adhitino handaari giddo hee'rasenna hoogase buuxate looso yaate. Kuri loonsummo wote horonta nookkiha kayi tajete su'mi borreessante keeshshitinota xibbenna lamalayina onte alee ikkitanno danu danuyi investimentete su'mi fajjo fulte keeshshitinota wo'mu wo'ma hoolate looso holle sa'noyi. Sa'u yannara noo millimillonke giddo la''a dandiinanni. Konni gobbaanni investimentete illachise egensiinse haaro investimente baara widitano gobbate giddoodi investimenteno halashshate looso kaajjishe loosa hasiissanno yitawota amande lowore loonsanni ha'noyi. Sa'u yannara akkalu qoqqowi yanna hanaffe Sidaami giddo noota xaphooma investimentete millimillo la'nanni woyte 2,300 sa'ino pirojekitubba bobbakkino konni Sidaami giddo. Danu danuyi adha dandiinanni. Giwirinnu handaari, industirete handaari, dagoomu handaari yineemmo. Dagoomu handaari yineemmo woyte timirtete loossa, fayyimmate loossa kuri lawinori bobbakinotaati la''a dandiinannihu. Giwirinnu handaari widoonni hala'ladu danu danuyi baatto loosire tekinoloje shiggire assate ledo noore la''a dandiinanni. Saadate ado qixxeessate ledo noore, saada ceate ledo noori, baatto loosirate ledo noori, bunu xa Sidaamuyihu alamete dikkora shiqe hala'le harayi nooha la'nayi wote alamete deerri ha'nayi harinshora loworeeti asse sainohu. Kuni umihanna layinkiha lame diro takatattale kaaliiqete dikkora heewisame Sidaamu buni honsikkihanna sayikkiha agurranna mittu tonaa mittu geya noohu Sidaamu bunaati. Keppe of Excellence shallamame woyim boohaarsha afi're saino baraarsha afi're saino injooti noohu. Kuri giddo Sidaami giddo bobbakkino investimente jawa injo noota la''ate wo'naalloonni. Mite seeda yanna noo qarru giddota bande loosu giddora eate assinoommo heewo giddonna irkonke harunso giddo woyyinori noota daa''atate looso loonse. Qoqqowo ikkinummo kawa noo injubbano daa''ata dandiinanni. Qoqqowo ikkinummo kawa noo injubba investimenteeti hasattose lowo geya baxissawote. Hasattose lowo geya baxissawotewa dangoyi. Togo yinanni wote baara widiino giddo giddoodi dureeyyeno babbaxxitino hedo shiqishidhe haaroo'mino garinni investimente halashshate loosooti loosate wo'naalloyihu. 2300 gobbaanni albinku noo pirojekitubba gobbaanni muli yanna qoqqowo ikkini kawa calla borreessantanna bobbakkanni no investimentete handaarubba la'nanni woyte lowo geya hagiirsiissawote. Tenne giddo zayitete faabriki Hawaasi giddo 1.2 biiliyeene kaapitaale sa'u yannara borreesse loosu giddo eara qixxaawo assinoti lawishshu gede kiirrayiho. Aanihunni konni albaanni Hawaasa hoccu faabrika seeda yanna loosu giddo ikke keeshshino, fano ikke keeshshino. 2.9 bixxilla miiliyeene borreessiise loosu giddo eate wo'naalinore la'nanni woyte lowo geya hagiirsiisawori no. Kuri heewisiinse la'nanni woyte Sidaami giddo horonsi'noommokki injubbano duucha noota lende loosa hasiissarino noota la''a dandiinanni. Sa'u yannara calla 4 bixxilla 2 biiliyeene kaapitaale borreessante sa'ino. Xa shiqqinota umose la'nanni woyte konni diri hala'lite dagganni no injo jawa ikkase kaimi Sidaami giddo investimentete millimillo jawaattanno gede assiisinose harinsho giddo mitte maati? Sidaami giddo nookki dani dino investimentete. Ikkaakkiri ikkaakkiri dinonke yine kulleemmori dino. Dinonke yine woshsha dandiinayiri mannu yitawo maxine gobbaanni baaluri noonke yine adha dandiinanni. Togo yinanni wote fruit and vegetable ዘርፍ yineemmeri investimentete ammaaracubba investimentete handaari widoonni duuchu dani laalchi no. Konni laalchubba giddo muli yanna Israeelete gobba guma ikkinohu Haas awukaado yinanniti Sidaami giddo hala'lite leeltanno. Tini loosidhe galtino daganke giddo hala'ladu gari injiino gari bobbakkanni noo dureeyyerano lawishsha ikkanno gari shiqisha dandiitino qooxeessubba noota la'a dandiinanni Sidaami giddo. Tini mitte kaayyooti. Layinkiti Sidaami giddo fulaakki laalchi dino yine woshshinayiri giddo wona alee buna kayiso kaasate wo'naaloommo, kisate wo'naaloommo, qummi assate wo'naaloommo yaate. Awukaado, bunu, muuze ekispoorte assinanni laalchi hala'leeti noohu. Tini mitte injooti. Opportunitubbate yinanniri giddo kuri potenshaalubbase duucha no yinummoro opportunitubba injo yinanniwa danganni wote ga'labbote ledo xaadawo harinsho mitiimma mitte dikkino. Ga'labbote ledo xaadawo harinsho mitiimma mitte dinose Sidaami giddo. Wolu qoqqowinni woyyeewo garinni, biifewo garinni, qinaawewo garinni, keeruno agaramewo garinni mannu keeruyi fule dadda'lawo dadda'layi tirfe afi'rawo mittu daddalaanchi dadda'lawo wote jiro kalaqire halashshire loosa hasiissanno. Jiro kalaqire halashshire loosa hasiissanno daafo jiro kalaqire halashshire loosawo harinsho giddo illacha assine amandayiti loosu kaayyo kalaqqawo mangisteteno injo noosi mangiste adhitawo bikki qeechu loosu kaayyo kalaqqawo gede investimente hala'litara hasidhawo mangiste tenne ma kalaqarawo gede umo ga'labbote loosonke kaajjishsho tawate qoqqowu mootimma gede illacha tunge seekkine loonsoyi. Sidaamiti dagano togoo hajubba iima ga'labbo hunaari iima agadhite allaa'lite jajju kalaqantino investimenteno anetete agarte sa'inota lawishshu gede kiira dandiinanni. Akkalu qoqqowi giddo sa'u yannara kalaqantino tenne soorrote millimillo adhatenna adha giwate hasatto giddo 858 ikkitanno pirojekitubba babbaxxitino dani diigante sa'ino. Sidaami giddo keeruyi sa'ino yine adha dandiinanni roorewa huluullo nookki gari Sidaamu affinosino budisino agarate ledo irkisate ledo tini mitte injooti yine adhina dandiinanni investimentete halashshate akkawabbara woyi investimentete millimillo qooxeessi giddo wole seeda doogo culuuta doogo Hawaasi qaru katami ka'e Kaaliiqe marte iilla dandiitanno gedee doogo nootaati la'a dandiinannihu. Keeniya sa'ino doogo, culuuta doogo xoroorrisse katamu Sidaamu qoqqowo mereersiteeti sa'annohu. Tini mitte jawa injooti. Millimmote eltewote yine hendeemmori giddo. Wolu gari gashshootu harinsho iima gashshootu woraduyi olluunni woradu geya abbate nooti doogote harinsho keeraa'mitino biiffino doogo hooggara dandiitanno. Kayi investimente investe assawo manchira loosirawo manchira Doogote ruukkima xaaddukkinni dadda'late dikko noowa shiqishate injo ikkino yine adha dandiinanni. Konni gobbaanni paarkete. Sidaami giddo lame paarke no. Jawa injoote yine adhinannite giddo mitte paarke Hawaasi Industiriyaal paarkete yine woshshineemmote. Tini loosa hasiisseenna loonsoommokki qooxeessino duuchuri noota la''a dandiinanni. Hanni loworicho egensiishsha looso kalaqate piromoshiinete looso loonso yineemmo woyte kurino mitte asse ikkino daafo tenne mitte Hawaasi Industirete paarkeeti. Layinkiti Yirgaalame qinaabbino giwirinnu laalchi paarkeeti. Tini Sidaami giddo afantanno yaate. Laalchu paarkete ikkanno giwirinnu handaari widoonni lewu dani sagalete lawewo horora ikkitaati no. Mannu wolqa iima mitiimma dino qooxeessaho. Caabbichu wolqa mitiimma dino. Qooxeessaho degimo ga'labbote gaanco mitiimma mitte dino. Tini jawa iddileeti. Tenne kaayyonni investimente Sidaami giddo millisate ikkadu garinni kakkaooshshu lowohu noota daa''ata dandiinannitaati. Sidaamu giddo duucha jiro noonke loosa hasiissanno handaari duuchu noonketa la''a dandiinanni. Duuchu dani noonke yineemmo woyte mayi mayi daninni loossawo investimente hala'liturooti woyya dandaanno yinanni woyte injubba wone yineemmoti mitte Manufakchering industire yinannite iima illacha assine tunge loonsitaati amandoommohu investimentete komishiine gede. Tenne investimente tini togoo investimente hala'litanno wote loosu kaayyo jawa hanqaffe amadate kaayyo jawate. Loosu kaayyo mitiimmubbanni xa hee'noommo yannanni wedellu loosa hasi'ranno. Hiikkoye loosono ikko loose halame mangiste shiqishshanno iddilubba baalante qaxaramate calla ikkikkinni looso kalaqqe shiqishshanno dureeyye shiqqanno wote loosu kaayyo hasatto bobbakke dagganno yine hendanni. Tenne giddo manufakcheringe industirete iima illacha assine loosa hasiissannonketa amande hananfoyiri lowori no. Kuri giddo xa Yirgaalamete paarke qinaabbeete Yirgaalamete paarke adhinummoro sajjoo kume saewo wedella loosu giddora eessineemmo yitawote mangistete pirogiraame mixote gede amande. Sajjoo kume saewo wedella loosu giddo eessineemmo yinanni woyte mayi mayi handaari mule hanafa dandiinannire la'nummoro xaa yannara Sidaami giddo noota kaayyo noota horo horonsi'ne loosu giddora e'niro lowo geya hagiirsiisaari loosama dandaannori noota la'a dandiinanni muli yanna calla. Industirete handaarubba giddo sagalete dandoo qixxeesse sayisate ledo noori duuchu dani industirubba bobbakkino Sidaami giddo mine kikkisate wo'naalummonte gede Yirgaalamete paarke giddo la'a dandiinanni. Saanwaado awukaadote zayite kalaqamunni gamba yitino laalchinni alamete dikkora shiqisheemmo yee shiqinohu laalcho mamii afiranno yiniro qooxeessaho noo dagankewi loosidhe galtino dagankewi loosidhe galte woyyaabbino arso adderenkewi loosidhe galtino annuwinkewiinni gamba assidhino laalcho faabiriku giwaatera abbite shiqishshanno. Faabiriku pirosesse alamete dikkora shiqishanno. Hakko calla kalanqoonni loosu kaayyo ajjinota dikkitino. Konni garinni la''a dandiinanni. Wole Sidaami giddo afante heedhawoti adote kaayyo ado pirosese assate. Adote pirosese assinanni woyte ado Sidaami giddo hala'lite lexxite hadhuro lowo industirubba mitte ado buuro qixxeessatenni ado qaamatenni roore alamete dikkora umose babbaxxewo handaarinni ado umose tekinoloje horonsi'ne duuchu dani widira qolle soorrine ekispoorte assinanni kaayyubba no. Tenne giddo lawishsha ikkannohu joojjo joojjo yineenna adote laalchinni woyi adote qinaawonni pirosese assine dikkote wo'ma wo'mitino xa duuchu baxa dandaanno widira qolle xa woyyeessine hala'linshe layinki sheedeno adhate wo'naalshaati wo'naalanni noohu sa'u yannara noo harinshonni qaaqquullu woyi dirinsa tonaa settu diri woyi tonnu diri mereero noo tenne joojjo hasattote noohu jajjabbuno horonsiranno kaayyo widira qolle lossinetaati hedote deerra. Tini mamii fultino? Sidaami giddo fultino. Lame tenne industirete handaari giddo gummate iimanna adote laalchi iima pirosese assine loonsayiri iima la'niro la'a dandiinanni. Bunaho sayikkihu. Bunu Sidaami giddo jawa jirooti. Ane kayisate wo'naalloommo. Sidaami giddo sajjiina lewu woradi giddo tonaa lewu woradi buna ispeeshaalite asse alamete dikkora shiqishanni alamete dikkora shiqishanni no 700 sa'ewo bunu industire noonke Sidaami giddo. Xaa yanna sheede e'e pirosese assa hanaffinoti mittete. Shoolete ke injo assininkero e'neemmote shiqate wo'naaltino. Kuri industirete widira hige lophanno wote Sidaami giddo bobbakkanni noota. Investimentete hasatto lowo geeshsha wonsha dandaannotaati. Illachu gede assine la'ne loonsanni hee'noonni. Xa hanafino Hebiroon Koofi yinannihu mittu xaaliyaanu gobbanni dayino dureessichi dayino buna mannu yanna hooge udu'le gafe waa iibbishe agawo qixxeessinanni yanna qoxxowa gara woyi ajjewo yannanni mannu loosuwi umosi loosu korkaati yanna hala'liteyooti hoggara dandiitawo. Wole xa faranje alamete gobba daqiiqaho yinanni konne saatete lipheessa baala loosu widira qolte horonsidhanno. Togoo hasatto Itophiyu giddo lophibba dagganni noo daafo tekinolojete soorro konni garinni gobbanke dagganno woyte mannu yannasi loosunni horonsira injo kalanqanni woyte bunu hasiisawosi yannara yannasi gudinokki yanna keeshshitinokki yanna hakko ofolleyowa heerenni umisinni mitte siine lame siinera ikkawo geeshshi buna qixxeessinoyiha horonsira dandaanno gede tekinoloje Hebiroon Koofi yinanni Yirgaalamete paarke giddo loosu giddo nooha la'a dandiinanni. Tini jawa iddileeti. Konni gobbaanni Malawi Malawi iima loonsanni loosi alamete dikkora babbaxxewo dani shiqo shiqisha dandiinanni. Awukaadote malawo qixxeessa dandiinanni. Lowo geya kalaqamuyi keeraancho karsamewosiri dino. Diishsho awukaado marte ofolte malabburo awukaadote malawo ikke shiqanno. Sidaami giddo haroo Arooreessa Sidaama malawo la'nayi woyte muli yanna loosire gale woyyaawe duuchare gamba asse malawu ceatto qixxeessi gedensaanni paarkete giddo e"e wo'naalanno gede assate wo'naalloonni. Xaa yannara dikko gobbayidi dikko hasate looso loonsayi hee'noonni. Jawuri bobbakkinota la"a dandiinoonni. Tini industirete paarkeeti. Industirete paarke Yirgaalamete industirete paarke gobbaanni Danu danunni babbaxxiteyo industirubba no. Bulleete industirubba sidaamu giddo no. Bunu industirubba paarkete gobbaanni sidaamu giddo no. Kuri hala'liteyore la'a dandiinanni. Industirubba calla 740 sa'awoti danu danu industirubba no sidaami giddo. Tenne giddo loosu giddo e'ewoti 320 sa'awo industirubba no. Bunuyita mittee leella adha dandiinanni. Kuri giddo loosu kaayyo kalaqo la'nayi woyte industirubba hala'litawo woyte loosu kaayyo kalaqo illachise jawa ikkanno yine hendanni daafo kuri iima illacha assine loonsiro woyyinori daanno yitaati noonke industirete handaari. Konni gobbaanni wolu handaari giwirinnu handaaraati. Giwirinnu handaari giddo baatto woyyewo garinni woyyewo garinni yineemmoti hiittoonni tekinoloje horonsire laalchonna laalchimma leddawo gede pirojekite shiqishihu gedensaanni heewisiinse Alba wolu adhinowiinni woyyino garinni loosa dandaanno dandoo afi'rinohu daanno dureessichi isira heewisiinse aate looso loosate wo'naalloonni. Sidaami giddo noonketi baatto boodete. Hala'lado baatto dinonke. Hala'lado baatto noonke yine hendeemmoti mitte Lokka Abbaayya yinanni qooxeessiraati. Lokka Abbaayyu qooxeessira 12 ikkitawoti danu danuyi investimentete handaari bobbakkinori no, giwirinnu handaari baxxewo garinni. Kuri giddo woyyino garinni loosse leeltanni noori no, woyyino garinni mereerimu deerrinni loossanni noori no, horonta loossaakkiri no. Kuri giddo woyyino garinni loossewori loosu kaayyo la'nayi woyte sa'u yannara assinoommo millimillonna irkonni mittu woyyino garinni loosu giddora eanno woyte 1,200 sa'ino wedella loosu giddora eessinotaati daa''atate seeda yanna loosonna harancho yanna loosi giddo eesse loosiisata la''a dandiinanni. Kuri harinsho giddo giwirinnu baatto loosa calla dikkino. Adote saada qixxeessa, saada misiisa, babbaxxewo giwirinnu laalcho qixxeessa giwirinnu handaaraati yine adha dandiinanni. Kuri handaari giddo lowori noota la''a dandiinanni. Sa'u yannara calla giwirinnu handaari 300 lee ikkitanno danu danunni uminsa amadooshshi iima loosanni noo ledo mitteenni kiirriro 300 kiiro geya loosu giddora nootaati la''a dandiinannihu. Wole dagoomu handaaraati. Sidaami giddo dagoomu handaara yineemmori giddo timirtete loossa la'nohunni fayyimmate mereershi loossa la'nohunni millimmose lowo gede danchate yine adhinanni. Kuri giddo Babbaxxino dani bobbakkino dureeyye giddo dagoomu handaari giddo mittu rosu loosooti. Rosu loosi iima illacha assine la'no yinummoro Hawaasi katamira nooha rosu illacha la'a dandiinanni. Yirgaalamete katami nooha la'a dandiinanni. Alatta wondo nooha la'a dandiinanni. Millimmonsa lowo gede faayyate yinanniti noonke. Tenne millimmonni bati'rinokki wedelli woyi batidhinokki rosaano Isilaancho roso rosiisa hanaffuro Sidaami giddo bobbakkinonna wole daga ledo heewisama dandiitanno ilama fula dandiitanno yine hendanni. Kuri giddo rosu iima assawo tekinoloje sayisa dandaanno gedee dureeyye dagguro injiitino qooxeessino badate wo'naalloori noota lawishsha ikkaari noota la''a dandiinanni. Aanehu fayyimmate mereershi handaaraati. Fayyimmate mereershi handaari widoonni Hawaasi katami giddo kiirre woshsha dandiinanniri kalaqaminota la''a dandiinanni. Kuri iima aanne loonsayireno injote gede assine loosa hasiissawori no. Lawishsha roso qixxeessine rosono hakko kalanqayi mannu xagisirawo mannu xissosira gato afirawo yinanni mereersha kalaqqe muli yanna loosu giddo e'inori 600 sa'ino looso assine mittu Yaaneeti yinanni xagisanno mereershi 600 saino wedella babbaxxino dani hikkiminnu widiidi ogimma afirinoha fayyimmate ogimma duuchu dani nooha giddoodi xisso ispeeshaalayze assino doktoroota danu danu xissora ispeeshaalayze assino duucha kiirranni irkisawo loosaasine ledo kiirriro 600 sa'ino loosaasine loosu giddo noota la''a dandiinanni. Muli yanna pirojekitensa insa wolewa qolte soorrate hasatto umosi noota la''a dandiinanni. Lawishsha kawiinni alamete dikko hadhe wolu gari Hindete yinanniwa babbaxxitino hikkiminnu mereersha mare xagisi'ranno manna koye gatisate gedee pirojekite qixxeessite shiqqanno dureeyye shiqquro la''a dandiineemmo iddile no yitaati noonke. Konni gari Sidaami giddo bobbakkanni noo harinsho giddo service sekiterete yineemmeri giddo dagoomu owaante giddo rosoho, fayyimmate, aantinote hoteelete loossaati. Hoteeletenna turizimete loossa giddo Sidaami giddo deerra agarino danu danunni deerra onte yinanni ale ikkitinoti daggaraati konni gedensaanni hendanni. Konni albaanni dagganni keeshshitinoti deerra sase yinanni woyim dereja kokkob soost yine woshshineemmo hoteelenni roorino gari Hawaasira injo duuchate. Duuchu dani baxilli no, duuchu baxaawose. Investimenteteno turizimeteno mereersino qooxeessa katama ikki woyim quchuma ikki geeshsha woyyitino investimente halashshe loosa hasiissanno. Mayinni? Hoteeletenna turizimete widiidi handaara kaffi yitino deerra borreessa dandaannoha heewisiinse eessinummoro yitaata amandoommori no. Kuri giddo sa'u yannara deerra agartino investimente woyim hoteelete handaari bobbaha dandiitinota la''ate wo'naalloommo. Hawaasi katami deerrino xa'mo shiqqeenna qoqqowu kaawinete mereershira shiqqe gumulama hasiissannose daafo pirojekitensa heewisiinse iwaalueshiinete looso seekkine loonse wolu mini wolu deerra onte miniyotenni woyyinore abbinori maati, loosu kaayyo hasatto me''ete, kaapitaalesi hiittooti yaannoha heewisiinse saysate looso loonsanni yitaata heewisiinse ha'nanni hee'noonni. Aanne loosate hasi'neemmori hoteeletenna hoteelete turizimete handaari widoo baxxeewo gari hoteelete investimente giddo rizoorte hala'lado ikka hasiissaase. Noonke rizoortenni baxxeewo gari biifado shiqa dandiitawo gede rizoorte shiqquro la''a dandiinanni. Tennera leewinninna hayilenni woyyitino garinni shiqisha dandaanno. Xa Sidaami giddo lowo gede biifallichu katami Hawaasaati. Hawaasira biifewo assawo Hawaasi garbaati. Hawaasi garbi qooxeessira seesallicho Sidaamu budi mine afi'rewo gari Sidaamu saga'lawo gara, teesawo gara, loosirawo gara, sagalesi egensiisa dandaanno gedeeha kaaliiqate dikkono shiqisha dandaanno gedee looje danu danu saada rizoortete yineemmo woyte kuri baala leellisha dandiinanni gede qaaqquullu mazootiriya yineemmo woleno qaaqquullu godo'lawo qooxeessa wolu manni daye daa''atawo gede hala'lado gambooshshu battala gedeewa Hawaasi giddo kurinni woyyewo gari babbaxxewo biifallicho daallasa halashshewo garinni daallasu woyim tenne hoteelenna restooraantete yinanni gedee xa'mo ikkikkinni internaashinaalete pirojekite yizete afidhewo gedee pirojekite shiqqawo woyte heewisiinse la''ate wo'naallanni. Kuri la'nayi woyte xa hasattose lowo gede biiffewoti noota la'nayi hee'noyi daafo hoteelete handaari loonsayi hee'noyiri lowori no. Alee kiirummori giddo fayyimmate handaari widoonni xagichu faabirika qasawo gedee dureeyye daggurono la''a dandiinayiri no. Xagisinatu kiniinete yineemmi gedee faabirika meedikaal industry lay loosawo gedee manni dayinkero lowore loosa dandiineemmo kaayyo duucha noo daafo kuri iima illacha tunge loosa hasiissawo. Wole riil isteeti riil isteeti yineemmoti xa minna mangistete loosaasinenkewi hananfe babbaxxewo dani dagoomi Minu hasatto jawate noote. Seeda yanna liqoonni baatooshshe baatawo gedee dureessi seeda yanna baatooshshi baatooshshesi adhawo gedeeta kayi mine shiqishe heewisiise heewisamaahu dhuka afi'reehu mine hasidhawo dagankera woyyewore woyyewo qooxeessa kalaqeemmo yaanno dureessichi dayiro uyineemmota bandoommore no konne. Konneno shoolu dani bandummote investimentenke halashshineemmo shoolu dani bande ha'nitawota amande mite wona alee kayisummo gede gibrinnu handaarinni bobbaka dandaanno gede dhuka afi'rino dureessi dayiro baycho baxxewo garinni qixxeessinoommota, lame industirete handaari widoonni daanno danu danu industire no. Xa Sidaamu giddo kiira dandiinanni industirubba duuchate nooti. Adote industirubba no, wayi industirubba no, danu danunni Hawaasi quchumira noota industirete handaarubba bobbakke noore la'nummoro injote giddo wona alee kayisate mokkoroommona Hawaasiti industirete faabriki ontayina lame sheede minnayiti mixote gede amandoonni. Xaa yannara minneenna loosu giddora e'e noo dureeyyenke la'nanni woyte lemiina sase calla. Lemiina sasu giddo sasu Itophiyu giddo dureeyye gattinori wole gobba kaampaanubbaati. Halamme tonne tonaa onte ikkite loosa dandiitanno gedee dureeyye daggunkero mitto batirara dandaanno. Mitto batirara dandaanno. Lame sase ikkiniro dhuka gamba assine woxu dhuka gamba assine hedote dhukubba gamba assi'ne aane alamete dikkora shiqishira dandiineemmo gedee hedubba gamba assi'ne dadda'lineemmo yine dangiro lowori injubba noota horonsi'niro industirete handaari industirete giddono gobbaano base noonketa bandoommo lame. Sayikkiti service sector yineemmote yaate. Service sector yineemmoti wonanku kiirreemmori handaari iima hoteelete handaari iima ikko turizimete loojubbate iima loosawo. Hawaasa agurreenna Hawaasi gobbaanni industirete handaari Hawaasi gobbaanni la'nummoro jawa muli yanna tayxe diro calla loosu giddora e'ara hendoommoti gobba baara widii daggino investimente giddo mitte lemiina lamala miiliyeene Ameeriku doolaare siwiilunna siwiilu dani investimente loosate Waarra xawira muli barra kaawine qoqqowuyti gumulteenna baattote qixxaawono saysate wo'naalle loosu giddo eessisate wo'naalle hee'noommo. Tini injubba bandoommo kilaastereeti yaate. Investimentete halashshinanni woyte kilaastere bande hara hasiissanno. Hasiraahu maati? Ani investe asseemmo yee dayinoha calla ikkikki adhe dayino pirojekitesi maa labbawo? Amadooshshise maa labbawo? Qixxaawose maa labbawo? Aante hiittoo investimenteeti loosa dandiitanno? Uyinanni woyte degimo bandeemmori no. Looseemmo yiino daafo calla ikkikkinni konni albaanni sa'u harinsho giddo sa'e sa'e leeltaati qooxeessu agarooshshi iima leeltawo mitiimmubba agarate looso. Feasibility test nna impact assessment testing yinannite iima seekke loosa hasiissanno balanxe. Qooxeessu akkawaawera tini investimente dagguro qooxeessu daganke goddaassawori maati? Mitiinsitawori maati? Qooxeessu daga horo afidhawori maati yaannoha loosu kaayyo kalaqo gobbaanni keeraanchimmansa iima saadate iima ikkara dandaanno, mannu keeraanchimma ikkara dandaanno. Kuri iima xaaddanno mitiimmubba iima illacha tunge loosa hasiissanno yitaatenni kuri tenne hajo keentawo gaamo kiirotenni lee manna ajinokkihu no. Kuni keene layinkimeeshsho qooxeessu agarooshshi hajora egenno afi'rinohu konne handaara massagahu hattoota tumote dawaro buuxe xiinxallo asse qolikkenkinni rikikkibete woy baatto sayisate hajowa da'ni. Mayira balaxe keeraanchimma balaxxawo daafo investimente ba'aakki gari keeraanchimmate iimano gawajjo daggaakki gede asse heewisiisa hasiissanno daafo kuri iima illacha tunge loosa hasiissanno yitaata amande ha'noommori no. Tenne millimillo giddo Sidaami giddo borreessama hanaffino kaapitaale lowo gede danchate yine adha dandiinanni. Millimmo noose. Sai diro calla shoole bixxille lame biiliyeene sa'ino kaapitaale borreessante sa'ino. Xa muli yannanni umosi dagganni noo investimentete handaarubba la'nanni woyte industirete handaari widira qolle ha'nanni noommote harinsho giddo wona kayiseemmoti kiristiil siwiilunna siwiilu dano dani siwiilunna siwiilu dani investimente iima lemiina lamala miiliyeene Ameeriku doolaarenni bobbakkinota la''a dandiinanni. Loosu kaayyo kalaqo la'nohunni xaa geya noota seeda yannanna harancho yanna loosi iima ninke bande adhineno ha'noommoti investimente hala'litino yinanni woyte loosu kaayyo gatissanno yine hendanni. Konni kaimi muli yanna muli yanna loosolla ikkara dandaannona gibrinnu handaari iima wona kiireemmori iima umo gibrinnu handaaraati, industirete handaaraati, dagoomu handaaraatinna konistiraakshiinete handaaraati shoolkihu yaate. Roore yanna konistiraakshiinete handaaraati yineemmohu shiima yanna gedensaanniiti agurte fultahu. Woy mittu diri, woy lamu diri, woy sasu diri pirojekite gooffuro agurte hadhawo. Muli yanna looso woy boode yanna loosootilla shiima yanna yannate geeshshi loosootilla yine adhina dandiinanni. Ninke illacha assine amande noommo investimentete handaara halashshinsheemmo wote seeda yanna sayisa dandiitawo gedee dureeyyera illacha tunge loonso yitanno. Togo yineemmo wote seeda yanna loosu kaayyo kalaqo la'nohunni woyyeewo gari woyyeewo garinni loossawo dureeyye iima illacha tunge loosa hasiissawo yitaatenni loosu kaayyo seeda yannaha konne diro calla lame sase kumenna honse xibbe saino wedella loosu giddora eessineemmo yine amande ha'noonni. Xaa geya noonke millimilloyi mittu kuminna lamu xibbi wedelli loosu kaayyo afi'rinota la''a dandiinanni. Konni diriholla kuni. Seeda yanna loosi widira illacha tunge loonsonni. Kawii sa'awo kiiro wone yinummonte gede qoqqowu mootumma deerrino qoqqowu loosu kaayyo kalaqo istiringeno tagbaabba''ate woyi sumiimme kalaqate ha'noommo harinsho giddo muli yanna loosi muli yannaholla. Kalaqa hasiissaankehu seeda yanna looso ikkino daafo seeda yanna loossa iima illacha tunge loonso yine ha'nayi hee'noommo daafooti. Kiirose seeda yanna calla ikkino daafooti. Muli yannahu hakkiinni aliidi kiiro ikkino daafo muli yanna loosi seeda yanna looso ikkinokki daafo kayisa lowo dibaxissawo yitaata hendoommonna ammannoommo daafo seeda yanna loosi iima illacha tunge loonsayi hee'noommo. Konni kaimi investimentete danu danuyi daggayi no investimente Sidaami giddo bobbakkinota rakkewo garinni injo kalanqummoro, keeshshiishote harinsho hoollummoro, danchu gashshooti mitiimma iima xaadawore tira hananfummoro loosa dandiineemmo kaayyo noonketaati amande sa'u yannara konni albaanni higgete gufubba mite mite mitiimma ikkite keeshshitinota qoqqowu deerri mitte baatto hiittee yannanni sayinsanni Magee yanna giddo gumullayi yitawote iima tonaa lamala lame kume tonaa shoole maarote diro wodho umisenni kaajjite sa'e muli yanna lame lamala albaanni Sidaami giddo mitte baatto investimentete sayinseemmo wodho hiittoota ikka hasiissawose yitawota hasaambe wodhote kiiro tonaa lamala lame kume tonaa shoole maarote diro baatto mitte investimentete danira hossawota sayinsayi gara kultawota investimentete lallawa sase lame kume tonaa lame maarote dira investimente komishiine ikkite kaajjitu gedensaanni aante dagginote woshshamaanchimmase biiro ledo halamatenni aanino yannanni investimente sa'awo doogo baatto sayinsayi gari investimentete handaari babbaxxewo dani dureeyye sayinseemmiha konne wodhote yinanniha kaajjishara hasiissanno yitawotenni muli yanna gumulle sa'noyi kaawine gumulte qolteyonke xa loosu iima hossayi no yaate. Mitte baatto investimente konni alba higgete keeshshiishshiyonkete. Wolu gari birokiraasete yinayite birokiraasete yinayiti tini hiiqqantawo gede assine konne sayisate wodho agariyo gari lallawu woyi wodho kaajjitu gedensaanni mitiimma ikkaari dino yine hende muli yanna kaajjiteyota loosu iima hosiinsiro bobbakkiyo hexxo uytanni no investimente hala'la dandiitanno daafo mitte baatto woradu gashshooti ikkitawota investimentete baattote quwi woyi baattote baanke yinanni giddo ofoltu gedensaanni databezete iima borreessiinse borreessiinsoyi baatto heewisiinse heewisamaanchu shiqe dureessira wodhonna seera agarewo garinni sayisiisate hajo kalanqeemmo yitawota amandoommori no daafo tenne harinsho giddo mite mite lamu gari taala hasiissawori no. Mitto ragaanni seeda yanna adhe baatto huxxe keeshshate hasattono mite mite qooxeessira noota la'nanni. Tini taala hasiissanno daafo higgete quwa kaajjishi'noonni daafo tini sase diro, shoole diro, lee diro, tonne diro ikkanno yanna baatto adhe investimentete handaari huxxe keeshshino mannino no mitu. Tini likke ikkitinokkita la'ne sa'u yannara babbaxxewo dani jawaattinokki investimentete handaarubba lemiina lee ikkitaworira qoropho yine sa'noommo. Kaajjado qoropho loosu giddo e'anno gede Loosu giddoyi jawaattinokkire kiirotenni tonaa lamala ikkitawore qaafo adhine sa'noyi. Hakkuyi kawa qorowoyino kawaanni woyyiwori no maati yaanno harunsonna irkonke loosi daante la'noommori noo daafo mitiimma ikkawori sae sae heerawore halamatenni tira dandiinayi. Aanehu sae sae baankete ledo mare xaadawori baankete liqoo ledo mare xaadawori dureeyyete mitte dawaramanna tidhama hasiissawota hajo la'awo bissa ledo aane hasaambe malamme taashsha hasiissawori no. Baankete liqiisso ledo la'nanni woyte mite maashinerete hiro hajanje ka'ne woyi latishshu baanke woyi limaati baanke yineemmo widoonni sae sae keeshshawo koffeenyi noota la''ate wo'naalloommo. Kuni muli yanna taalawo gede Babbaxxiteyo battala hananfe boordubbateno hasaambayi tidhamaa gede wo'naallayi hee'noyiri no. Gobboomu deerrino togoori mare xaadaari illacha tunge investimentete illacha degimo gobboomu deerri sajjiina onte angaraati massine tunge hee'noyihu. Illachase konni gari kaajjinshe loonsiro lowori soorro daggaa yine hendayi daafo mangistete gede sae sae sayikki wolqa eate hasatto noori hee'raakki gede, danchu gashshooti mitiimma heedhaakki gede illacha tunge loonsayi hee'noyi daafo Sidaami giddo investimentete millimillo woyyino gari niro noowiinni tayixe woyyino gari sa'u yannara noowiinni xaa yanna woyyino gari gashshootuno illacha tuge haaro daggawo bobbakkawo dureeyyerano babbaxxino dani base qixxeesse heewisiise hararate hasatto noota la'a dandiinanni. Faayya wole yaw gobboomu xaphoomu ministericha assino woshshatto kaiminni baara wido heedhawo Itophiyu qansooti gobba giddora daate akati woy diyaspora haarate millimmo aanaati hee'noonnihuna tenne ragaanni Sidaami qoqqowi gede tenne noota investimentete dhuka egensiisate ragaanninna komanni dayinohu konni handaarira bobbahanno gede assate kalanqo injoo maati yaannohano haransine kayinsummoro. Xaphoomu ministerichi ayirradu dokter Abiy Ahimedihu assino woshshatto korkaati kaimi gobba heedhanno qansooti woyi diyasipooraho yinanni ilama ikkitinori Itophiyu giddo bobbakke loosa dandiitanno injubba giddo babbaxxino dani handaari investimentubba giddo loosate injo ikkawore egensiisate looso loosa hasiissanonke yaate. Gashshootu deerri qoqqowu mootimma deerri ayirradu qoqqowu pirezidaantichi massagawo komite umosi uurriteenna adhineemmo gari hananfe adhineenna dagge keeshshitawo yannanni Keeshshitu gedensaanni hadhaa woteno, Hawalle keere daggini, hadhinanni doogora Kaaliiqi ledo'ne ikko yitanno gedee injo umosi kalanqe ha'ra hasiissannota qixxaawo gundeeti hee'noonnihu. Tenne giddo daggaa wote dayino manni Hawaasi biifadoho, biifadu garbi noosi, investimentete turizimeteno woyyatena fooliishshi'ne calla ha'neemmo yitanno diyaaspoora ikka dinose xaa amandoommohu ninke. Investimentete handaarirano beeqqaano ikkara hasiissanno daafo dagge ka'e fooliishshidhe agurte hadhanno gedee calla ikkikkinni investimentete handaarirano bobbaka dandiitanno gede injo kalanqo yitaata amande wo'naallanni hee'noommo harinsho noo daafo kuri gari lawishsha dagguro mayi dani investimente loosa hasiissanno yitaataati badate wo'naalloommo. Kuri diyaaspoora ikkitewo wosininke investimentete handaari daggaa wote Sidaami giddo nookki dani investimente hala'lite loosantunkero roore woyyino gari hala'la dandiitanno yitaati noonke. Konni giddo wone yineemmori meedikaal industire yineemmo investimente iima hala'lite loosa hasiissanno. Hikkiminnu iima xa Sidaami daga tonne miiliyoone saino giddosi hanqaffino manni ledo mittee kiirriro tonne miiliyoone hakkii saino. Kilaasterete gede baara widira qolle sonkayi hikkiminna Koye gatiseemmo yaanno mittimma kalaqe wolqa afi'rinohu daye loosiro mereero Hawaasi katami giddo hala'lado bayicho afi'ra dandaanno injo no. Mitte tenne adha dandiinanni. Konni gobbaanni hotel turizime ikko hotel turizimenna meedikaal industirete ledo xagichu handaari loosawo gede mittimma kalaqqe daanno diyaasipoori daanno wote injo kalaqa dandiinanni iddile lowoti no. Kuri gobbaanni danu danunni tekinoloje sayisa dandaanno gede betele ICT tekinoloje industirete iima tasamarre looseemmo yaanno informeeshiin tekinolojete iima mannu lopha hasiissa. Gobba adhayino ledo gobba kaaliiqi degimo tenne wode investimentensano ikko loosidhawo loosubba dijitalayizeeshinete yinanni widira qolleeti soorrinanni hee'noonnihu. Konne soorre kalaqa dandaanno gede ICT sekiterewiinni bobbaheemmo yaannohu daanno ikkiro injo jawa noota la''a dandiinanni. Kuri gobbaanni industirete handaari babbaxxewo dani babbaxxewo dani babbaxxewo dani laalchi afamanno Sidaami giddo. Laalchunna laalchimma lede halashshate iima hajo la'anonsa bissa hawarro soodo loonsanni hee'noonni. Xa kuri kaaliiqete deerri ekispoorte assinanni laalchi giddo haasinanni awukaado la''a dandiinanni. Kalaqamu giddoyi fulte kalaqamunni laalte iillitinote kalaqamu gumaati. Wolu gari konni albaanni rosaminoti sholoole itate woyi juuse assatella. Xa zayitewa higge soorrantino. Togoo industire kalaqinohu lame manna callaho xaa geya tenne handaari beeqqino. Lee manna ikkawo hasatto shiqishino. Faabiriku giddo einohu leeho. Eohu giddo lamu callaati loose leellayi noohu. Togoo handaari iima loosa hanaffuro woyyinore kalaqa dandiitanno. Sheedete irko mangiste kaa'litawo, baankete liqoo mangiste sheemaate adhitayi no. Kuri iima kaayyote gede assidhe horonsidhe loossawo gede investimente daggunkero adhate dandiineemmo yitaawoti noonke. Hoteele turizimete yineemmoti wona yineemmo kiirreemmori iima katamu gobbaano ikkitewo qooxeessa la'a dandiinanni. Xa Sidaami giddo Daarrate qooxeessa la'a dandiinanni. Wondo Gannatete qooxeessa la'a dandiinanni. Sidaami giddo injeewo injeewo qooxeessi turizimete handaari hala'la dandaanno gedeehu lowohu noo daafo kuri iima seekkine loonsiro loosa dandiitiro hara dandiitanno. Konni gobbaanni shiimmaadda investimente iima bobbankeemmo yitiro hatti insara dimaxxantansa woyi dikkitaansa yine adha dandiinanni. Lawishsha saada misiisate hajo iima investe asseemmo yaannohu gobbayi amadewo woxe adhe daye saada misiiseemmo yitawo pirojekite kalaqireemmo yiiro koye noonkunni qixxeessawote. Ado qixxeesseemmo yaanno gobba baara widii daye togoore looseemmo yaanno ikkiro isira dimaxxantaasi woyim dikkitaasi gedeete. Mayira jawa dhuka amade daanno daafo wole loosu kaayyo kalaqo iima illacha assine loonsayi loosu hajo iima ikkitewo pirojekite ikkituro qidimiya woyim jawaattewo owaante insawa qolle aa dandiinanni daafo insa daggaa wosinanke ofollinoommowi ka'ne hawalle keere daggininke baxxinanni gobba Sidaama ama'ne yaate wolu gari yawo Sidaamu mitte daae yee adhawo budisi daae bushshu yee adhawo amanyootisi kaaliiqete deerri borreessame egennameeti noohu. Sidaamu giddo ilamansa mimmitonsa xa'mituro hiikku fiixino noo qooxeessa ikkino daafo tini jawa jiro gede assine hara dandiinanni. Sa'u yannara babbaxxino dani millimilloyi soorro adhatenna soorro giwate ledo kalaqantino qooxeessubba wole akkawaawera investimente babbaxxino dani giirame billaalle saino. Sidaami giddo dagasi umisinni agadhitino. Eweli investimente woyi dayino dureessinchinke investimente ninkete yaatenni agadhite hanqafidhe sa'ino daafo mittore ikkitukki sa'ino daafo tini jawa kaayyooti yine adha dandiinanni. Mitte lolakkawo woyi haa'ne abbine dunnayi woxi keeraancho qooxeessira abbine worrayi woxi loosu kaayyo kalaqaaho. Togoo qooxeessira abbine dunnayi woxi degimo mitiimma nookki agarama hasiissaasi daafo hattee illacha tunge gashshootunna ga'labbote handaari widoo hajo la'anno bissa ledo tennera coyi ninke gutuyiho baalunku yitawo wolqayi loosa hasiissawo yitawota illacha tunge qoqqowu mootimma deerri Hawalle keere daggininke taho yaattoe agadhine qixxaambe adhate wo'naalle hee'noyi. Sidaami giddo afantawota investimentete reqecco battalano ga'a Shawwa Addis Ababu katamira afamaarichi maati yaanno haa'ne ha'ne reqeccoteno beeqqaano ikkine shinqeeti hee'noommohu. Koye aantewo yanna insa daggaa wote diyaaspooru gobbayi daanno wote Sidaami giddo injo maati yaanno harinsho iima kulloyihunni hasaamboyihunni roore illete daa''atonni daa''ata dandiitanno gede battala muli barra katamu jawu qaru katami Hawaasi quchumi giddo hala'lado baycho qixxeessate investimente afantannori danu danunni worqe noonke noommo, maadinnate yinanni dani tonaa lamala sainohu no Sidaami giddo tonaa lamalu dani maadinete handaarubba no. Shoolu woradi sainohu worqete atooti afamawo. Konni gobbaanni tonaa leewu woradi buna ispeeshaalite assawo. Laalchu no. Sidaami giddo fulaakkiri dino, noonkekkiri dino yineemmo wote woyyino tekinoloje horonsidhe hiitto assite faabiriku gumi widira qolte woyi faabiriku hayyo widira qolte soorrite soqqama dandiitawo, loosa dandiitawo, bobbaka dandiitawo yitawo illachi iima seekkine amandoommori noo daafo kuri iima daala dagguro Keerella ammenke ikkiina qixxaawonke danchate yitaata kayisateeti. Togoo wosini daanno wote Sidaami dagankera kullayiri dino. Affino daga ikkase kaimi qaagiissate geeshshira kayi mitte investimente hala'litanno wote qooxeessaho uyitanno owaante lowo geya jawate. Qooxeessu daga horaameeyye ikkitanno. Qooxeessaho afantino wedellinke loosu kaayyo afi'rate ledo jawa injooti yine adha dandiinanni. Aleenni kayisate wo'naalli gede gobboomu xaphoomu ministerichinke ayirradu dokiter Abiy Ahimed woshshattoe jawu wosini daanno yine hendayi. Daanno wote Sidaami giddo noo injubba babbaxxewo dani jawu katamisi woyim jawu quchumisi Adaare Hawaasi kae babbaxxewo qooxeessa yanna ikkitunsaro daa''attawo gede injo kalanqeemmota amande hee'noommo. Anfoyinte gede Sidaamu wosina adhaaho. Goxawo battala umosinni agure wosinaweeti dirraahu. Lekka hayishshe goxisa, daae bushshu adha owaante, Itawo sagale qixxeesse ha'rate ledo noo budesi la'nayoti lowo geya hagiirsiisaho, baxisaho. Konni budisinni, konni amanyootisinni hawalle keere daggininke yaanno gari adhe aante daggawo investimentetarano uyineemmo kakkaooshshimma ati abbite dunatto investimente, ati abbite loosiratto jajji ninkeho yaaddo nookki gari agadhi minekkiitina yaanno gari irkisawo yitaati noonke. Investimente baalunkute. Investimente gutuyite, gutuyi loonsirooti woyyimma daggaahu, gutuyi loonsirooti lopho daggaahu. Investimentete hajo loossa iima illacha baalunku tungo yitaata kayise aantino yannanni wosinu daye keeruyi e''e keeruyi fula geya mimmitinke ledo noonke harinsho anfoommota rosammoommota baxilluyi daye bushshu harinshonke keeruyi hadhanno woyte kaaliiqa balaxisiinse geegiissinanni hajo kaajjito yitaati nooe lowo geya galateemmo.